saa sya vilingi wa maũvoo. Syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa wa matukũ 9 mwei wa kelĩ mwaka wa 2025, nĩna ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbetwa amba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩtu ya kyeva kwĩkũmbĩla mũsyĩ ũmwe mwingĩ, mũndũũme atemanga mũka na kwĩyumya thayũ kwa kũnyw'a sumu. Kalonzo Musyoka kũkũlya atongoi ma Azimio mose myanya ya ala aingĩ mbungenĩ nene. Mwangangi kwasya koti kũtw'a Azimio yĩthĩwe ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa vai ũkengani ũsakũaninĩ wa 2022. Na aĩmi Ũkambanĩ kwĩthĩwa maitũmĩa ndawa sya kũaa mĩtutu na maũwau mĩmeanĩ yoo, mokũlyo ma ũima woo wa mwĩĩ mayũkĩla, nĩ livoti yĩ mwanya. Vilingi wa maũvoo. Woni waku nĩtwĩkwĩtha tũyosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ tũyambĩlĩĩlya, ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlile ũtũi ũmwe wodinĩ ya Mũi Mwingĩ ya Katĩ ĩtina wa mũtumĩa ũmwe kũtemanga mũka wake na kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kũnyw'a ndawa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Akĩkĩĩthya maũvoo aa, Joshua Ngũi, ũla nĩ mũnini wa kivũ wa sub-location ya Ĩtiko wodinĩ ĩĩ, nũwetie kana mĩĩ ya aa elĩ nĩyosiwe na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Lina Mũsangi ena maũvoo. Nĩ kĩko kya kũmakya vala mũndũũme ũũ kwa ĩsyĩtwa Mũnyoki Kavĩsĩ mũaie mũka wake kwa nzĩa ya kũmũtemanga na kĩvanga ũtukũnĩ wa kũamũkĩa suo. Feel heartbroken because of the death of my mom. She's been a pillar. She has really brought up us well. And today, as she is lying there, just pray for peace. Our family, the relationship has not been well between her and Dad. Recently, Dad was captured and put to jail for a month, and he came out, and this is the result. Nza namũtia nathi Mombasa. Athi ekala Mombasa, sister akwa akatavaa kĩw'ũ, masukulu, kĩthangathĩ. Akakũna maũndũ maingĩ ivalũa, ĩkanisa nĩsisome. Na yu asomethya syana syakwata tũvalũa. Na syana syambĩĩa ũmantha mbũi sikwete na tũlombe vu. Mũũme yu ambĩĩa kwete kaũ wa kũtinda akwenda ũmũvũa. Ĩvinda ĩngĩ no tũnamũkwanie, nakwatĩtwe amũvũĩte na amũtema na kĩvanga vaa kw'oko. Dorcas Kĩsionĩ mwaitũ wa ũkũũ wa katĩkatĩ, na ũla eĩ mũtũi kana village elder ũtũinĩ wa Ĩtiko wodinĩ ya Mũinĩ Mwingĩ ya Katĩ, na vala ĩtina wake kũtemangwa na kũtiwa nĩ thayũ, mũũme wake ũneeyũwaie kwa nzĩa ya kũnyw'a sumu. Nĩtũkwĩw'a twĩ akũnĩku mũno nĩ kĩkw'ũ kya sister witũ, untimely death. Ĩtina wa oawa nĩ mũũme wake through kũtũmĩa vanga. Nĩwĩthĩĩtwe aimũtishĩa matukũ maingĩ. O mwakanĩ ũũ mwei wa 9 nũnookĩte aketha nũenda ũmũaa na syana, na twa intervene. Then the matter was found before a court, na baadaye auma. Nĩ kĩko kĩna ũkũna mũno kwĩ mũsyĩ ũũ, na vala Mũnyoki ũkũwetwa ta weekĩiwe mbĩnĩ ĩvindanĩ yĩmwe kumana na kĩthito kya kwenda kũmumya thayũ mũka wake, o ta ũndũ andũ ma mũsyĩ mekũelesya. Vatonyeka mũndũ etha nũnũneenea kũaa, eka nĩ kũmwony'a ĩla yaĩlĩte. Nũndũ sister ũsu witũ nĩwooaa na akĩtie ũtemangwa. Na ũkembwa enengetwe bond, terms nzeo sya bond. Wĩthĩa ũmũnthĩ o nthĩnĩ, probably could have saved her life. Ye ameenda, dadangu ameenda, na sisi tuko chini kama familia ya Kimwele. Yĩũnengane bond, nĩyambae kũchunguza ĩnenge bond ũũ, nũndũ ũno ũkethĩa e kolokolonĩ, ndwĩthĩa kĩtendo kĩu kĩnatendeka, nũndũ mama nĩ very hard working lady, na anaĩ na malĩ yake mbingĩ mũno. Asyai aa nĩmatie syana mũonza ila syusũĩte nĩ kĩmeto na ũkũna mũnene kumana na kũtiwa nĩ asyai monthe kwa nzĩa ya kũmakya ta ĩĩ. Ĩtate na vinya kũsisya kĩĩnĩ kya ũndũ ũno, nĩkwĩthĩa nĩ kĩndũ kĩtelemilye ndũa, na nĩtwĩsĩ ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩkũendeea, nĩtũũsya mathayũ angĩ maingĩ, nũndũ twĩsĩ atindany'a ma mũndũ ũno ũkwona wũaie kĩveti kyake kwa nzĩa ya ũnyama mũthemba ũno. Kwoou twĩasya silikalĩ ĩtũkwatĩlĩĩlye kĩ uchunguzi, na ningĩ nũtiie, asyai asu nĩmatiie syana. Mũsyĩ ũno wĩ na syana syĩvika itano syĩ sukulu, na yu syatiwa syĩte na asyai. Kwoou nĩasya no ũseo ĩngĩ tũkakũlya silikalĩ wĩthĩe nĩyatũtetheesya. Kuma vaa wodinĩ ya Moi Mwingi ya Katĩ, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ kwitũ, ĩndĩ twĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya, tũkĩkĩa kana aki nĩkwatĩwa ũndũ vaĩlĩte. Na twĩkĩlanĩlya tũlike maũndũnĩ makonetye ũteti, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio kũkala ta kwosaa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Ũneeni ũũ ũyũka ĩtina wa koti kana syĩkalo sya asili atatũ kũvyaĩa itheka ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwosaa myanya ya ila aingĩ mbungenĩ nene. O vala ĩngĩ asili aya atatũ manawetie spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula ta wĩna ĩvĩtyo ya kũkwatĩĩa myanya ĩlĩ, wĩvo wa spika na wa kũtongosya kyamanĩ kya kĩũteti kya Ford Kenya. Kalonzo aineenea kũya Malindi, kaundinĩ ya Kilifi, nthĩnĩ wa ndambũka sya kũvingũa movisi ma kyama kya Wiper kĩsionĩ kya Kwa Ndome. Aatĩanĩte na atongoi angĩ kyamanĩ kya Wiper ala maendeea kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto na kũmũkũnĩa Kalonzo maleve ta we President ũsakũaninĩ wa 2027. Boni Mũtisye na maũvoo. Ĩtina wa koti kumya ũtw'ĩo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩnatwaĩwe Wakatano mũthelu nĩ majaji atatũ kana asili atatũ ma makoani kũweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza tiyo ĩna wingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ. Yu nake ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamenda atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Azimio maendee na ũsa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, metelete mawalyũku aya kwĩkĩĩthw'a ta maw'o. Mheshimiwa Kamene, Member of Parliament. Mawathe ako hapa. Member Embakasi. On Tuesday, muende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority, na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo, Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote, ndio tuchukue msimamo. Ũtwi ũyũ wa koti wonany'a makũlyo maingĩ ĩũlũ wa matambya ala manosetwe nĩ silikalĩ kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩũlũ wa kwosa ivĩla sya ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Majaji aya ala manaumisye ũtwi ũyũ, evo John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah manaendeea na ũweta kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula ndaĩlĩte kwĩthĩwa na myanya ĩlĩ, wĩvo mwanya wa spika na ĩngĩ kũtongoesya kyama kya Ford Kenya. Maiweta kana ũũ nĩ ũvathũkanu na katiba ka Kenya, na spika Moses Wetangula aĩlĩte kwĩthĩwa evetie ta ndongoi ya kyama kya Ford Kenya, no kana kũendeea na ũkwata mwanya wa spika nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ. The Right Honourable Speaker of the National Assembly. Kumana na kĩĩ, no vala spika Moses Wetangula ũnawetie kana vai ĩvinda o na yĩmwe koti waamũnenge mwanya kana waamũkũlya evetange nthĩnĩ wa mwanyanĩ wa kũtongoesya kyama kya Ford Kenya, aiweta kana ũtwi ũyũ ũnaumiw'e nĩ koti ndwĩ na mĩsingi mĩlũmu. Kalonzo nũendee na ũkosoa ũtongoi wa President William Ruto, aiweta ta ũendee na ũtheesya nguma o ũndũ ĩvinda ĩsongete, na Kalonzo ta ũendee na yũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027, vaiweta kana maũndũ ala maendee na kwanangĩka nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũtongoi wa President William Ruto. Mimi sijawahi kuona kiongozi, president wa nchi anapigiwa makelele na watu yake. Watu wa Isiolo juzi wanasema, "Ruto must go." Ukimuuliza atasema ni Kalonzo alituma watu. Hapana, sio mimi. Akikosa kudunga wanyama, anataka kuwadunga kwa nguvu, watu wakikataa, sema ni Kalonzo, ile mtu wa ndengu. Kwa hivyo jamaa wamepatwa na tumbo joto. Mambo haya ni ajabu. Hatujawahi kuona uongozi sampuli hii. Na dawa ya uongozi sampuli hii ni kuwapeleka nyumbani mapema iwezekanavyo, na hakutakuwa na uwezekano wa wizi wa kura. Unajua, wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. They will be the first ones, because kila mtu anaumia kama yule mwingine. Kalonzo aneenea kũya kaũndĩnĩ ya Kilifi na Malindi nthĩnĩ wa ndambũka ila watwaĩĩsya atianĩte na ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya Wiper maivingũa maovisi ma Wiper isionĩ ithi. Evo ũla waĩ ngavana kaũndĩ ya Kiambu Bernard Waititu, mwandĩki mũnene kyamanĩ kya Wiper Shakila Mohamed, mũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo Julius Mawathe, seneta wa kaũndĩ ya Kitui Enoki Wambua, mũyumbe wa kaũndĩ ya Masaku Joyce Kamene Kasimbi katĩ wa angĩ ala maendeea na kwathana ũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Vile mumeona, hii ofisi mumefungua sio ya Wiper peke yake. Hii ni ofisi ya muungano ambaye umeongozwa na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mnajua hii muungano yetu tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuko na Mheshimiwa Matiang'i, pia rais ambaye alikuweko hapo mbele, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, pia ako kwa muungano gani? Ya. Mimi najua uchaguzi ambao unakuja, kuna jamaa moja kwa ofisi leo, hiyo siku, walai, atalilia kwa choo. Hawa mnasema namna gani nyinyi? Mnasema rudi hadi nyumbani. Maombi yangu kubwa, kina mama, pia nyinyi tusimame, tushike mkono hii chama ya Wiper. Mfuko yako, payslip yako imenyongwa, si ndio? Ukiangalia ushuru wako, ushuru unaotozwa umeongezeka. Zakayo hawezi kujificha anyway. Sasa nyinyi tukitangaza msimamo, mtakuwa pamoja nasi? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ ũtetinĩ, mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ĩtambya ya koti kũtw'a kana ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ ũkalĩkonĩ wa ala aingĩ mbungenĩ nĩ wonany'o wa kana nĩvatonyeka vakethĩwa vaĩ syĩko sya ũseleke nthĩnĩ wa ĩseso ya ũsakũani mũvĩtũku. Ĩngĩ nĩwaelesya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kyama kya kĩũteti kya Wiper kwosa kĩanda kya kũtongoesya ngalĩko ya ũlei mbungenĩ nene vaa nthĩ ya Kenya ungu wa mwavulĩ wa ngwatanĩo ya syama sya kĩũteti sya ngalĩko ya ũlei ya Azimio. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ ya kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Cathedral Masaku. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Vaa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana ĩtina wa koti ũmwe mũnene mũsyĩnĩ wa Ilovi kumya mwamũlo wa kana ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yĩna amemba ma mbunge aingĩ nthĩnĩ wa mbunge nene, nĩ wonany'o wa kana nĩvatonyeka vakethĩwa vatwaiwe syĩko sya ũseleke nthĩnĩ wa ũsakũani na mbunge ĩketha yalikĩilwe nĩ ũkava wa ũtongoi, vala yu wendaa spika wa mbunge ĩsu kũthũkũma eyĩũngamĩe ate kwĩthukĩĩsya mawasya ma ũvonge wa ũtongoi. Nĩtũtaviw'e nesa kana Azimio nĩyo majority coalition in parliament. Kyu no kũconfirm kana ũw'o wa w'o katĩ ka ũsakũani ũla ũnavĩtie ve kĩla kyaendeeie. Ku nĩ kũconfirm kana andũ ma Kenya, maybe andũ ala mevo na syĩndũ ila meĩkany'a nĩ kwonany'a kana ti mo maĩlĩte kwĩmbwa ũtongoinĩ. Lakini nũndũ yu twĩ vala tĩ, nĩngwenda ũkũlya kyama kitũ kya Wiper tĩkwatane saidi, nũndũ Kenyans mena hope nene, na going forward, ona vai haja ya kũthi kũendea andũ ala maĩ na Azimio, andũ ala twaĩ twasindie namo na matoroka amwe mai. Kwoou nĩngwenda ta kyama yu tĩtongoesye opposition parties in this country na people of goodwill, andũ ala matonya kũete nthĩ ĩno vamwe, nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ ĩno nĩyakomboa. Ũndũ tĩendee, ona tĩvĩtũkiw'e ta vĩtũkĩwa nĩ nthĩ ila ina ĩtina waitũ kĩ maũndũ ma uchumi. Tavĩtũkwa in world standing nĩ nthĩ ila syonthe itũsurroundĩtwe within East Africa. Na kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩseo. Mũsumbĩ wa Kenya aĩlĩte ĩmbwa e mũsumbĩ wa kũete andũ vamwe, e mũsumbĩ wa kũtwaa andũ mbee. Lakini yu wasisya, o nũndũ walikile, maybe nokyo kĩtumi ĩ serikali ĩthĩĩtwe mathĩna kuma thĩna ũmwe kũi ũla ũngĩ. So, going forward, nũndũ koti nĩrulĩie nesa, kĩla ngũkũlya speaker waitũ, Wetangula Moses, tafadhali, tafadhali, ũyĩka decision syaku, manya nthĩ ĩno yĩ katiba. Ũyĩka decision syaku sya mbunge, ĩmbwa ĩia andũ ma Kenya mbee. Ũyĩka decision sya mbunge, sisya stability ya nthĩ ĩno. O ĩngĩ, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesye kana nũndũ wa ũmakya mũno kwona atongoi maitũmĩa ndeto mbai na sya numano mbee wa ene nthĩ, ndakũlya atongoi onthe ala maũngamĩe ene nthĩ itengonĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa na ndaĩa mavindanĩ ala meũneena na kwĩtha me ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ. Kwa atongoi onthe, mokwĩmbwa ĩ ma siasa, nĩ ma ala matũtongoesye, o ala me opposition, ma biashara, o na athũkũmi ma Ngai, tũsisye kĩla kĩkuma kanyw'anĩ waitũ. Kũumanga atongoi ala angĩ kũiũkũtethya, kũiũkũtetheesya in any way. Na ndikũlya mbee mũsumbĩ waitũ, he is the symbol of national unity. Ĩla wookĩla wambĩĩa kũumanga atongoi ala angĩ, what do you expect from other leaders? Nĩwe waĩlĩte ĩmbwa ũinengane mfano ũla mũseo. Kwoou going forward, please, andũ ma Kenya Kwanza, ekai kwĩkala mũyĩw'a woo, nũndũ aingĩ moo makeũneena syĩndũ ũkethĩa imeũnzaanĩsya. Tũtongoew'e nĩ mũsumbĩ, o ala angĩ, meneena syĩndũ ũkethĩa nĩ syĩndũ, nũmũneewie the other day, kũnengana example, mũsumbĩ ayũkĩla akaumana publicly, we ayasya aĩ mũsomu, ndaĩlĩte ũtavw'a na andũ mate asomu. You know, now, andũ asu mainamũkũnĩie kula mate asomu, o mesĩ no mũsomu. Aneena kyathĩnĩ kya misa kanisanĩ ũũ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, ũla wĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Twĩlekany'a na ndeto isu, ekali ma kĩsio kya Ũkamba nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ĩvinda yũmũ yũkĩte kumana na mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũtangaasa kana mbua ĩla yeteletwe yĩw'a nini. Naw'o mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya yũa nĩwasya kana kĩĩ no kĩtume kwĩthĩwa na ũnyivu wa lĩu, na mũno isionĩ sya kaunti ya Kitui, Makueni na Masaku. Aineena na andĩki ma maũvoo Kitui, coordinator wa mũvĩa ũũ wa kũkitana na yũa Francis Koma nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainakũnĩka mũno. Ataalamu aa maikũlya aĩmi masũvĩe ngetha yoo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya yũa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kũyĩ mbua, sũvĩa kĩla wĩ nakyo Mũkamba, nũndũ nzaa nĩyakũna hodi Ũkamba. Ii nĩ ndeto sya mũkwatanĩthya wa kũkita na mang'alata vaa kauntinĩ ya Kitui, Francis Koma, kavindanĩ kala wanengwa livoti nĩ ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve, vala maweta kana ithimo sya mbua Ũkamba nĩitheeie mũno, na mũnyao, nzaa, na yũa nĩsyathũka Ũkamba. Ĩvinda yĩla ĩngĩ tũneethĩiwe twĩ na mbua nini, lakini mbua ĩno tũneethĩiwe nayo oyu kuma mwei wa 10 kũvika wa 12, nĩ nini zaidi mbee wa ĩla tũnaĩ nayo previously. Na pia nĩ nini kuliko ĩla ĩngĩ tũnaĩ nayo the other time. Na from the meteorological department information ĩla twĩ nayo nĩ kana there is a likelihood kana mbua ĩno tũũkwatwa nayo ĩ near normal to below normal, which means nĩtwaĩlĩte kwĩyũmbany'a ithyĩ NDMA ta mũvĩa ũla wa silikalĩ ũmandatĩtwe nĩ kana wĩthĩe nĩwanengane mawaitha ĩũlũ wa mũnyao, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatavya silikalĩ na ashirika ala angĩ na anyanyae ma silikalĩ ũla ũndũ twaĩlĩte kwĩvanga nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ me na thĩna, o na andũ mbene, nĩ kana wĩthĩe namo nĩtwamavangĩthya methĩe mesĩ kĩla tweteelete nĩ kyaũ. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwenda aĩmi kũsũvĩa ngetha yoo ya tene na ala mena wingĩ wa indo kwambĩĩsya kũsembya soko maikakwate wasyo ĩvindanĩ ĩĩ nzaa ĩkũtonyelela Ũkamba. Oyu twĩeteelete mbua nzeo mwei wa katatũ, wa kana, wa katano ĩla yũkĩte. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kũweta very clearly katika andũ maitũ ma Kitui, nĩ kana methĩe me aware of kĩu, kana mbua ĩla yũkĩte, kũlingana na prediction, kana ala masomaa ataalamu ma mbua, nĩ kana mbua ĩla tũkwĩkwatya, o ĩla yũkĩte, ndĩ mbua ya kwĩkwatw'a. Kwoou, Twovei kavyũ ũkũlĩ nĩ kana wĩthĩe kala kanini twĩ nako nĩtwasũvĩa, twahakikishe weethĩa nĩ indo ila twĩ nasyo, ĩvinda ĩla mbua ĩsu ĩkũka ĩtw'ĩke nĩ ndĩneana, twahakikishe nĩtwate indo imwe nĩ kana mbesa isu twiie, nĩ kana wĩthĩe tweethĩwa na kala ila nyeki kidogo twĩ nayo, kana ndĩthya ĩla twĩ nayo nini, wĩthĩe no ĩtonye kwĩanĩĩa indo ila twĩ nasyo. Na nĩasya kyu kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwĩvundĩsya kũvangĩthya. Na isu yo twĩtaa preparedness. Koma ĩweta mo ta mũvea wa kũkita na mang'alata vaa Ũkamba nĩmeũthuthya ala mena kĩw'ũ kĩtw'ĩkanĩte vandũ kwambĩĩsya nĩmayong'ithya ĩla ĩtonya ũmanenge wĩkwatyo wa vau ũnĩ. Ĩweta kana ithimi ii sya nzeve syonanisye Mũkamba ailika ndukanĩ amanthe kya kwĩkĩa iko, nayo sua ĩyosa mwanya vala ũkũweta ithimo ii nĩsyathea mũno kũkĩla sya mbua mbĩtu, na ĩla ĩtanaavikĩa na kwĩka nesa Ũkamba. Katika ripoti ĩla ĩneekiwe nĩ ataalamu ala nĩnamina ũweta ma mĩvĩa ĩla yĩ kĩvathũkany'o, nĩtũna come up na report ambapo kuma vaa yaĩlĩte kũtwawa Nairobi ĩkwatanĩwe ripoti ila ingĩ nĩ kana tũseũvye the National Food Security Status ĩla yaĩlĩte kũwetwa kwa nthĩ yaitũ nĩ president waitũ. Kwoou twooka katika Kitui County currently, area ĩla ĩtanakwata lĩu nesa kabisa, ĩneethĩwe ĩna thĩna wa ngalĩkonĩ ya mbua. Namba one ĩneethĩwe Mwingi North. O na wĩ o vo, nĩwaweta mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ nayo nĩendee na kũseũvya livoti ya ũndũ ĩkũtangĩĩa mwene nthĩ kuma nzaanĩ ĩĩ kwĩsĩla nzĩa sya kũmũthũĩa no kana ndakavĩngĩĩsĩke. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na tũisyokethya twĩthwa tũũnenga nzĩa sya kwĩtithũkany'a na sumu ĩvindanĩ yĩla ĩndĩ twĩkũaa mĩtutu ĩvindanĩ ya kũvanda. Ndũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Kwa ĩvinda yĩasa, aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe mayũkitana na tũmĩtutu na mowau ala manangaa mĩmea yoo, na vala aingĩ methĩĩtwe mũno maitũmĩa ndawa syĩ na sumu ila syũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũima woo wa mwĩĩ, wanangĩko wa mũthanga na mĩtutu kũeka kwĩw'a ndawa isu. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ na kya mũthya kya kwĩtithũkany'a na sumu, mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtukũ nũneenanisye na aĩmi ala makumbatĩlĩtye ũtũmĩi wa nzĩa ite na sumu kũmanya ũseo ũla makwatĩte, nũndũ ataalamu namo methĩĩtwe mayĩka kũvikĩa aĩmi aingĩ nĩ kana o namo metithũkany'e na sumu. Ĩtina wa nzĩa kana ndawa ithi ite na sumu kũete wĩkwatyo, yu thĩna mũnene wĩ kwa ũndũ kĩla mũĩmi ũtonya kũvikĩĩka na kĩla silikalĩ ĩtonya kwĩka nĩ kana kũtetheesya kĩla ũmwe kũĩma nĩma ĩte na mũisyo. Kaingĩ andũ maa nĩ kwa ũmanyi, na ĩla mamina ũmanya, nĩmekaa kĩla kyaĩlĩte. Kwoou kya mbee ta Biovision nĩtũendaa katika groups. Aĩmi aingĩ nĩmakwatanisye group. Group ii syĩthaa matonya mayĩka maũndũ kĩvathũkany'o. Kwoou nĩtũtũmĩaa ĩvuso yĩĩ ĩla meĩka maũndũ moo, naitũ tũkathi tĩkamaelesya. Na twamina ũneena namo, aingĩ nĩmetĩkĩlaa makasya, ĩla twamanenga livoti ĩsu, makatwĩa tĩmasomethye. Kwoou tũimasomethya ta group. Ũyĩthĩa ĩla mamina kyama kyoo, na nĩmeĩkaa ĩla table buying kana merry go round, tũilika ĩndĩ mailika masomonĩ. Tĩimasomethya nzĩa kĩvathũkany'o sya ila matonya kũĩma, ũkethĩa nĩmaĩma mate kũtũmĩa sumu, nzĩa technology kĩvathũkany'o ila matonya ũtũmĩa makakwata lĩu, makaongelanga lĩu, na ĩndĩ wĩthĩa nĩmavikĩĩa na ũkwata mbesa. Nzĩa ĩla ĩngĩ, no tũvikĩaa mũĩmi o weka, nũndũ twathi katika kĩkundi, tũiminĩa masomo vau. Kwoou tũtiaa namba sitũ na maitũkũnĩa simũ. Kwoou nĩtũendaa kwa mũĩmi, ĩndĩ tũkai tũkeka nake, tũkasoma atasembete. Kĩla kĩngĩ, o ĩla twĩ o groupunĩ, ve syĩndũ syĩtawa demonstration. Demonstration nĩ tũkai tũkeka. Entha nĩtwenda ũmanya nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ, kana nĩtũũsoma nzĩa sya kũkitana na mĩdudu, kwĩseũvĩsya ndawa, twendaa tũkosa maia o ala meu vakuvĩ namo, tĩkamosa, tĩkamony'a ũndũ matonya kũvulany'a, ũndũ matonya kũinda, ũndũ matonya kũvuva, vikandose matonya ũvuva ata. Na twĩ ĩmwe, tũiseũvya kamũlũnda, tũiseũvya ndawa, na tĩivuva, tũyuma ĩmwe, mbika tũiũkona lĩu ũsu wamina kwĩka ata, wamina kwĩana. Katika ICIPE kĩtengo kĩtawa transfer unit, technology transfer unit, na kĩtengo kĩu wĩa wakyo nĩ technology ila twaseũvya na twoona kũvikĩĩa kũla kwĩ aĩmi. Nĩtũsyokaa twatũmĩa mĩvĩa ya silikalĩ ta extension services sya county government na national government, kwĩsa kwĩthĩwa nĩtathũkũma nasyo, nĩta collaborate nasyo, nĩ kana technology ii tĩseũvisye wĩse kwĩthĩwa nĩsyavikĩĩa aĩmi. Maka adopt that organic farming system. It's more sustainable, it's more safe, yeah, and it's more regenerative. No twĩkale nayo kwa ĩvinda yasa, o ũndũ aaũmau maitũ maĩmaa kwĩma nesa, o kwĩsa kwĩthĩwa kwĩ na thĩna mũno, nũndũ nature ye balanced, nature could balance itself. Kwa aĩmi aa, ũĩmi ũte na sumu nũetete ũvuũkyo mũnene kwoo, kwa mĩsyĩ yoo na mawĩthyũlũlũko moo. Nĩasya nonete kĩvathũkany'o kĩnene mũno katika ũĩmi ũla wa organic na ũngĩ wa kawaida. Nĩasya watata ũlilya ngalĩ ĩno nũkwona mbemba ithi. Ii nĩ ũĩmi ũla wa kawaida, nĩtũmĩĩte chemicals. Naw'o ũyũ nĩ ũla organic, ndatũmĩĩte chemicals ila syũaa mĩdudu ĩla ya vata. Nĩasya walilya wona tofauti, mbemba ĩno langi wayo yĩna green ĩla ngwatu, na ĩno yĩna green ngwatu nesa. Nĩkwĩtha ĩno, ii sya ũĩmi wa kawaida nĩkũnĩte ndawa. Na ĩla wakũna ndawa, nini pollinators kana tũmĩdudu tũla twĩkaa cross pollination ta nzũkĩ. Nzũkĩ ndĩũka vava na ndĩ pollinate nini ĩsu, tondũ ĩlaa yu yĩna nini, yĩna chemicals syĩvo na ĩkũmena itwaa mwatũnĩ. Lakini ngalĩko ĩno ĩngĩ nĩwona nzũkĩ syĩkĩte nesa, ika pollinate malaa asu. Mbemba ĩkasyaa mbemba nene nesa, yĩna green nesa. Na tofauti ĩla ĩngĩ yĩvo, wailya ithi iikwatĩtwe nĩ mĩdudu. Yĩina kĩinyũ, yĩina ũmuu, yĩina kyaũ, lakini wailya ĩno ĩngĩ, no ĩtũmĩĩtwe o ndawa, lakini nĩwona kwĩ o kũmwe kwĩna iinyũ, kwĩna mĩdudu ĩkw'o. Kwĩsĩla organic farming nĩnonete diverse change in my farm. Organic farming twasyaa nĩ kana mũthanga waku ũkũĩthye, no lasima ũũĩthye. Ata? Kwĩsĩla organic manures kana organic inputs, ila siũnenga mũthanga waku ũnou, mũthanga waku ũkwate vitha, nayo mĩmea ĩla ũvanda vuvu mũthanganĩ nĩ kana nayo yĩĩthw'e ũlĩ ĩũnenge lĩu ũtena any chembechembe sya ĩwe either chemical kana synthetic fertilizers. O ũndũ aĩmi aingĩ maendee na kũkumbatĩlya ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa, now'o maendee na kũsũvĩa mĩũnda yoo na kũĩkĩĩthya ũũ nĩ mũseo wa ũima wa mwĩĩ kwoo na kwa nzyawa syũkĩte. Kwoou wailye nyie nĩ mũlũmu tondũ ĩtũmĩaa syĩndũ ila organic nĩĩmĩte vaa kwakwa. Silikalĩ ndyĩsĩ ũndũ ĩtonya ũtũtetheesya. Nĩasya, o na mĩtũkĩ o kyumwa kĩthelu ĩtĩnetĩtwe meeting ĩnaĩ vandũ Masakũ, tĩvĩtũkĩthya mbemba ya GMO. Na GMO nĩ ndawa ila siũtũmĩa chemicals. Na nyie ta mũĩmi, nĩnaleanile nayo. Tondũ nĩkwĩtha yaunya me nthuka ta ĩno, nzũkĩ syaunya pollen ĩsu na nini syatwaa mwatũnĩ, nĩkũ affect nzũkĩ ila siũtwawa mwatũnĩ. Kwoou silikalĩ ĩtonya ũmĩkũlya, ketha ĩvatonyeka, CS wa ngalĩko ya ũĩmi asukumĩe kĩndũ kĩkĩ wĩsa ĩthĩa aĩmi nĩmoonw'a ndawa ila na ifandi aĩmi na kana mashirika ala mandiliaa na ũĩmi wa organic matonye ũtetheesya aĩmi maekane na ndawa. Nyie kwa aĩmi ala angĩ enzangu tĩĩmaa kĩtũngũũ kana o syĩndũ ila ingĩ, mũndũ ndambĩĩa kũĩma, kanamba ũkũlya ĩ, ũkũũ wa kĩndũ, na ndakũlya ndawa, nũndũ eekũthĩĩa atambĩte ũkũlya, nũkũvalũka. Nĩtĩsyoke nĩmanĩ yaĩmawa na anau na amwaitũ tene, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasisya ũndũ tĩtonya ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na ũndũ tĩtonya ũsisya kũsũvĩa mĩĩ yitũ, mũno mũno ta kũsũvĩa mĩĩ yitũ na mũthanga. Na tĩsyoka tĩsũvĩe mĩtutu ĩla yaĩlĩte kwa mũĩmi. Ve mĩtutu ĩla ta nzũkĩ. Ve mĩtutu ĩla taĩlĩte kwĩtha tĩisũvĩa ta mũĩmi, nĩ kenda ũkethĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyetha kĩ na balance yakyo, nũndũ wa kwĩthĩwa tĩwa kĩĩ kya depend kũla ũĩ, naku nũ depend o kũla ũĩ. Na ĩngĩ ndiũya nzũkĩ, ndiũya ũkĩ wa nzũkĩ. Etha nĩnaya ũkĩ wa nzũkĩ, nake nzũkĩ yaĩka ata? Cross pollination. Nũkũndetheesya mĩmeanĩ yakwa. Kwoou tĩwa nĩtĩke ata? Nĩtĩmanye ũndũ taĩlĩte kwĩkala na syĩndũ ila Ngai woombie, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩla kĩndũ kyonthe Ngai akyũmbie na kĩtumi kĩanĩu. Nĩ ata tũtũmĩĩte nzĩa kĩvathũkany'o? Mbee, nĩtwongelangĩte masomo, ũkethĩa nĩtũũvikĩa aĩmi aingĩ mũno vyũ, wĩthĩe nĩmaelewa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, nũndũ kĩsese kĩĩ kĩvikĩaa aĩmi aingĩ mũno vyũ. Na nũndũ wa kwĩthĩwa kĩ katĩ ka mũtandao, wĩthĩa ona mũĩmi wĩ vaasa, nũndũ tũiasya kĩkwete vaa Ũkamba ve voka. Wĩthĩa mũthũkũmi wĩthĩawa kũasa Nyeri, ũngĩ wĩthĩawa na kũu Kisumu, na okaa kũĩma kũu. Wĩthĩa nĩwavingũa katĩ ka mũtandao, na avingũa mũtandao nĩwavikĩa. Na epu nũneenanasya na kyaũ na mũthũkũmi ũla ake ĩ mũsyĩ. Kĩĩ nĩ kana tũkĩkwatye nesa, no nginya kĩlike katĩ ka policy sya serikali. Na serikali no yo tũtonya ũtũseũvĩsya mĩao ĩla ĩkũlikana na maũndũ ma agroecology. Nĩkwĩthĩwa mĩao yeethavo ya maũndũ ma agroecology, twĩthĩa aĩmi nĩmeĩtha mayĩka me na ũthasyo na me eanĩe. Kĩla ndonya kũtavya ta mũĩmi kwĩtithũkany'a na sumu, sumu ii no ii tũũtũmĩa kũĩma nasyo. Nũseo tũsisye kana no tũatĩĩe nzĩa ino sya kũtũmĩa ndawa ĩno organic, kũtũmĩa ona fertilizer ĩno organic, wĩse kwĩthĩwa nĩtwetithũkany'a na synthetic inputs ino, nũndũ syĩna mathara maingĩ, na nĩkwetwa ona maũũ angĩ mate maseo. Savalĩ ya kwĩtithũkany'a na sumu nĩtonya kwĩthĩwa yĩ ndaasa, ateo kĩla ĩtambya twoosa yĩendee kũtũthengeesya vakuvĩ na nĩma nzeo na mĩkalĩle mĩseo. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa kana we mũĩmi nĩkwata nĩwatetheka na kĩlungu kĩu kyake Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ kwaku Robert, twĩna mũvea nũndũ wa mavundũsyo asu. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, atongoi ma mbaĩ ya Kĩsomali kaũndĩnĩ ya Isiolo nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya ekali amwe kĩsionĩ kĩĩ ya kũlikĩlĩĩla President William Ruto na kũmũkũnĩa kelele vamwe na atongoi angĩ ĩvindanĩ yĩla manavikĩte Isiolo Wakatano mũvĩtu. Mayĩtya ũekeo kwĩ President William Ruto nũndũ wa kĩu kĩnatwaĩĩw'e. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa atongoi aa, Abdukadir Sharif Abdullahi, na mũandĩki mũnene Aidle Hassan, nĩmaanany'a kĩko kĩĩ ta kya kĩvũthya kĩtaĩlĩte na kũtũngĩlĩĩlwa ĩngĩ. Nĩmakũlya President William Ruto aeke ekali aa ma Isiolo mayasya kana ala manakũnaa kelele maĩlĩte kwĩthĩwa manaĩ amile nĩ nzovi kana methĩĩtwe maitũmĩa ndawa sya kũmila kana angĩ kwĩthĩwa mate ma kĩsio kĩĩ. Octobius Mbithi ena maũvoo. Hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya, na mujaribu, mutaona. Nĩ ĩtina wa nguthu ya ene nthĩ aa ala manaĩ ũmbanonĩ wa President William Ruto kaũndĩnĩ ĩĩ ya Isiolo kwĩ Wakatano mũvĩtu kũmuĩsya ngemi sya kũleana na ũneeni wake, vala yu atumĩa ma mbaĩ ya Kĩsomali kaũndĩnĩ ĩsu maumanĩa vanene ĩtambya yĩĩ, na nĩmeetya ũekeo kwĩ President William Ruto vandũ va ene nthĩ ma kaũndĩ ĩsu ya Isiolo. Hatukufurahia mambo ambaye ilifanyika. Sababu yake, hakuna ruhusa mkuu wa nchi kupigiwa kelele. Tunalaani ile incident ambaye jana watu wanajaribu kuheckle kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi ni baba yetu, ana heshima yake. Kiongozi ya nchi kukutembelea sio rahisi. Kama jamii ya Wasomali, sisi na mimi mwenyewe vile vile naongezea ya kwamba we are sorry, baba wa taifa. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya atumĩa aa ma mbaĩ ya Kĩsomali ala me kaũndĩnĩ ĩsu ya Isiolo, Abdukadir Sharif Abdullahi, vamwe na mũandĩki mũnene wa nzama ĩsu, Aidil Hassan, atumĩa aa nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩĩ, maiweta nĩ kya kũmwaĩsya mũsumbĩ ndaĩa na ta kĩtaĩle kwĩsa kũtũngĩlĩĩlwa ĩngĩ. Mtu ni aibu kwetu, mtu tumechagua ambaye ni mjumbe yetu kama women rep, vile alipigiwa Garbatula kelele, hatukufurahia. Mimi sijafurahia, Wasomali yote hawakufurahia, na najua wana Isiolo yote hawakufurahia. Hii mambo kama hiyo hatutaki irudi katika Isiolo tena. Kwĩanana na mwene kĩvĩla ũũ nĩ kana nĩ ũndũ ũte mwaĩlu mũsumbĩ kwĩthĩwa anakavũla ndambũka yake ĩlembetanĩ ya North Eastern kwa kũtambũka kaũntĩ ĩsu ya Isiolo na aithokw'a kw'o kwa nzĩa ĩĩ ya kũlewa nĩ amwe ma ene nthĩ, ĩtina wake kwĩthĩwa anathokie kaũntĩ ya Garissa, Wajir na kaũntĩ ya Mandera na athokw'a kwa nzĩa mbaĩlu. Abdukadir o ta ũu aweta ene nthĩ ma kaũntĩ ii ingĩ itatũ manakwatie mĩthĩnzĩo mingĩ kuma kwĩ Mũsumbĩ Ruto kumana na kũmwony'a ndaĩa, ĩndĩ ene nthĩ ma Isiolo o na mainaakwata ĩvuso ya kũelesya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte ala Mũsumbĩ Ruto wĩthĩwa anathĩnĩkĩie. Hasara ni yetu, sababu watu ya Mandera walipewa pesa, walitengenezewa maandalio, wale wengine yote namna hiyo. Sisi hatukufaulu sababu ya kelele ya watu wabaya ambayo hata hatujui namna ile wamekuja na vile wamekuja na vile mahali wametoka. Sisi hapana jua. Na kwa rais yetu, tunafurahi sana kwake kama mimi Msomali na watu yangu ya Wasomali. Sababu yake, sisi tukitafuta passport, tulikuwa tunasumbuliwa, tulikuwa tunabaguliwa, tulikuwa tunafanywa mambo ambaye Wakenya ingine hapana fanya. Kitambulisho pia hivyo hivyo. Nĩ vala yu atumĩa aa makũlya atongoi ala asakũe kaũndĩnĩ ĩsu makwatane na atongoi ala angĩ ma ĩlembeta yĩĩ nĩ kana maneene na wasya ũmwe na kũyĩeka kũkũsĩĩwa syĩko sya aivu ta ii. O ta ũu maikũlya President Ruto aeke ene nthĩ asu manatwaĩĩsye kĩĩ maiweta aa matonya kwĩthĩwa manayamile nĩ nzovi kana ndawa ingĩ sya kũmila, kana o na makethĩwa manaumĩte nza wa kaũndi ĩsu ya Isiolo. Angestahili wa kila county, wakati rais anakuja, watu wanajadiliana, watu naunganishwa, wanasiasa yote naungana, wazee yote naungana, naunganishwa wananchi tabaka mbalimbali. Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika, hatukufurahia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Tũisonga na mbee, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo, nĩwakũlya ateti maumanwe na kũtũmĩa mbũmbanĩo sya ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũteti, ayasya kĩĩ no kĩtume vethĩwa na mũaanĩko kwĩ ene nthĩ. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Sase, wodinĩ ya Kanyadoto, nthĩ wa kauntinĩ ya Homa Bay, Omolo nĩwathingĩlĩĩla vata wa ũũmwe, na mũno isionĩ ila ikũnĩkaa mũno nĩ ũteti ta kĩsio kya Nyanza. Nake minista wa kĩnandũ John Mbadi ayathana kũmũkwata mbau Raila nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. We will not condone any leadership that entertains violence. We have a democracy. Everybody has a right to speak and canvass for support without any coercion, without any intimidation. And I want to appeal to our parents and all the leaders that let's not only focus on those who are going to universities. Let's ensure that even those who don't qualify to universities get to institutions of higher learning. That is the only way we are going to change the story of this country, because education is the biggest resource that we have as a country. We are grateful to the government of Kenya through the president for putting forward the name of Raila Amolo Odinga to be the first Kenyan to head African Union Commission as the chairman. It is our hope and prayer that when the elections will be conducted in Ethiopia, Raila will come out the winner and lead this continent, and lead this continent with the ideas of Pan-Africanism, which he has always exhibited. Silikalĩ nĩyambĩĩa matambya ma kũthayũũkya mũlati wa ũng'ithya wa Rwabura Irrigation Scheme, ũla wĩ Gatundu ya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kiambu, na ũla wambĩĩiw'e kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũng'ithya wa lĩu vaa Kenya. Mũlati ũũ na ũla waakĩtwe nĩ mũvĩa wa ũĩmi kwĩsĩla board ya ũng'ithya kana National Irrigation Board, wolotete kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi wa syĩndũ ta matunda na mboka, vamwe na ila aĩmi mavandaa sya kũmatethya mĩsyĩnĩ ite kũthoow'a nza, na ũu waema nĩ kwĩthĩwa nũndũ wa wanangĩko wa mũlati ũsu. This will have a canopy. This is what a Unfortunately, upon commissioning, project haikuanza kwa sababu there was a lot of rain, as you know, last year, and some sections were swept of our big pipe from the intake inside, very deep inside Kinara Forest, were swept away by the floods. This is because of landslides and mudslides that happened in the forest. I think we have more than three sections affecting about 150 to 200 meters of the pipe, and it is a serious damage. And therefore, upon evaluating, we have requested the contractor, as per contract documents, to remedy the defects as soon as possible. However, because of transportation issues bringing this material inside the forest, and this is a very, very steep climb, we expect this will take some time. 2 to 3 months. Sisi hatuna nguvu ya kwenda hapo kulinda wale watu ambao wanaenda kufanya ufujaji wa mali huko juu. Ni watu ambao wanahitaji experts wa kuchunguza wezi. Mimi nakuomba DCC, hizo vials, hizo 27, tafadhali tuambie mahali ziko. Ombi letu kwa serikali, tunahitaji maji. Ndio, maji, mradi ilianza na tukawekewa nini, pipes kwa nini, kwa mashamba yetu, lakini kuna shida ya maji. Kuna mahali kuliponyesha ile mvua ya last year mwezi wa 5, ilibomoa nini, mabwawa na mifereji huko msituni. Tulikuwa tumetayarisha kupanga mambo yetu ya export, kutengeneza majani chai yetu iwe mzuri kwa kupigwa na maji. Tunashangaa sana kwa sababu, kwa nini wakati mradi alikuwa ametayarisha iwe tayari na ilikuwa imetayarishwa iwe tayari, lakini wakati